Кану кунӗсенче Шупашкарта Робофест 2018 фестивалӗн регион шайӗнчи тапхӑрӗ иртрӗ. Камӑн робочӗ ӑслӑрах, хӑвӑртрах тата лайӑхрах пулнине пӗлме ҫӑраллӑ ҫамрӑк техник Чӑваш патшалӑх университетӗнче пухӑнчӗ. Республикӑри ӑста техниксене палӑртас фестивальте пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Ҫак ачасем конструкторсемпе чипсем, схемӑсемпе компьютерсем тесен пӗтӗм япалана манса каяҫҫӗ тейӗн. Чи кӗҫӗннисем 10 ҫулта ҫеҫ пулин те инженер тата программист профессийӗн вӑрттӑнлӑхӗсене лайӑх пӗлеҫҫӗ. Роботсене ӳкерме е выляма вӗрентесси вӗсемшӗн кулленхи ӗҫ. Фестивале хутшӑнакансем мӑшӑрланса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗри робот пуҫтарать, тепри хушнӑ ӗҫсене тума вӗрентет, ятарлӑ программа хатӗрлет. Пӗрремӗшӗ сехетре ӗҫне вӗҫлесен, иккӗмӗшӗн ик-виҫ сехет ытла та пуҫ ватма тивет теҫҫӗ ӑстасем. Программист хӑйӗн ӗҫне лайӑх тусан робот пӗчӗк япаласене йӑтса илсе кирлӗ вырӑна хума та, ҫул ҫинчи йывӑрлӑхсем тӑрӑх ҫӳресе мала тухма та пултарать. Ӑслӑ машинӑсем каччӑсене ҫеҫ мар, хӗрсене те илӗртеҫҫӗ. Ман робот робот-счетчик номинацире хутшӑнать. Ун хатӗрленӗ вырӑн тӑрӑх ҫӳресе савӑтсен шутне пӗлмелле. Ман шкул пӗтерсен программист е инженер пулас килет. Робототехника кружокӗ мана ҫак енӗпе питӗ пулӑшать тесе шутлатӑп. Мана унта ҫӳреме питӗ килӗшет. Черетлӗ лапамра робот-чертежниксем вӑй виҫеҫҫӗ. Кунта шур хут ҫине ӳкернӗ точкӑсене тӳрӗ линисемпе сыпӑнтармалла. Тӳресем вара ӗҫе хӑвӑрт та тирпейлӗ тунине шута илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа шӑпӑрлансем математика, физика, механика тата ытти предметсене лайӑх пӗлмелле. Вӗсем ачасене робот тунӑ чух пулӑшӗҫ. Роботсен фестивалӗ Чӑваш Енре кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртет. Унта хутшӑнма кӑмӑллакансен шучӗ вара ҫулленех ӳссе пырать. Чи вӑйлӑ та хӑвӑрт машинсем тата вӗсене тӑвакансем кӑҫал Мускаври ӑмӑртусене хутшӑнӗҫ. Вӗсем пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче иртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин.